Со Рамзан ву. А? Рамзан ву со. Хьасан гасага, ишхо. То, что к нему в гости пришёл Рамзан Кадыров, Султан Сулейманов понял не сразу. Он не видит с первого года жизни, но потеря зрения не помешала ему к 10 годам выучить Коран. На встречу с одним из самых почитаемых жителей Ачхой-Мартана принесли и чашу пророка Мухаммада, да благословит его Аллах и приветствует. Паччахьо иштта хьоьга беркат эцийта, ирс эцийта. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чо буй, иштта и чу Ӏоьттина долуш долчу, шеца Ӏийделла Замзам хи а долуш, иштта хьуна, иштта совгӀат дахьаш хьоьга хи малийта, иштта пайхамар кечара хьоьга хи а малуьйтуш, паччахь веана. ТӀаккха хӀара, хьажал хӀара. ХӀара хӀума ахь хьалаьцча хӀокху чохь пайхамар чо бу хьуна, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. ХӀокху чохь пайхамар чо бу хӀара цхьа иштта кечдина хӀума ю хӀара цхьа. Онда ду, шиша ду. Рамзан. Вай. Иштта цхьа телевизор олуш хьо ву хьо чохь къамелаш деш. ХӀаъ. Юм, оцу чохь ала жоьгӀчахь. Цхьа хӀума аьлча, яц хьуна яла хӀума ца олуш, хьожур ву, хуьлуьйтур ю. Олу иштта, иза ваша чӀогӀа хаза делла суна. Яц хьуна яла хӀума ца олуш, хьожур ву, хуьлуьйтур ю олий, и там бу ахь. И хеза суна чохь. ХӀокху кечохь хи, пайхамар кад бу а, Делера салам-маршалла, хӀокху чохь, пайхамар догӀун чо иштта чохь догӀун хила, иштта хи ду, иштта хӀун ур бича ахь догӀун. Иштта хьо, хьо ца иштта. Мала мегаш ду я? Мегаш ду я, мала иштта, мала догӀун. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Кечу летна вай хьуна, кад хьабеана мара. Саййидина Мухаммад, саййидина Мухаммад ва саллим. Веза хьуна Дала пурба лойла хьуна тхуна шапаӀат дийрахь, Веза хьуна Дала иштта халкъ а къастам йина, иштта цӀе елла хьуна, я вот, цӀе хьуна тӀе йоккхуш. Дала кху дуьненна а, кхана къематдийнна а юьхьӀаьржонах ларвеш, мехкан чекхдойла вай. Амин, Дела. Везан Дела, хьо Эла ву тхо леш долу, везан Дела, кхел хьан ю тхо хьан долу, везан Дела. Везан Дела, хьан къинхетамна дукха даций тхан къинош. Везан Дела, хьан комаьршонна дукха яций тхан осаллаш. Хьайн шортта болчу къинхетамца тхан ледарлонан осалле ца Ӏаш, къинхетам бай, декъала де тхан дай-наной а тхо санна. Амин. Амин. Султану Сулейманову 101 год. Он живёт один, родных и близких у него нет. ХӀокху дуьнен чохь цхьа а гергара стаг ца висна шен боху. Вай. Тхо гергара дац хьан? А? Тхо дац хьан гергара бара сан. Тхуна тхан гергара хир ду. Ма тхан дегӀан дара хӀумма дац, со воцург. Ши са вац. Виъ ваша ши деллачу кий болуш а белла. Султан категорически отказывается от любой милостыни, ссылаясь на то, что перед Аллахом выше ценится рука дающего, чем того, кто берёт. Всю жизнь дедушка вязал веники и на заработанные деньги построил в собственном дворе небольшую мечеть, в которой молится каждый день. Шегахь эццул гӀийла хьал долушехь, массо а рузбане хьан вогӀуш ву. Вай. Рузба, сан дас хӀума тӀе ма диллина хӀума санна. Тасадиш тӀера рузба дехьа йиш йолуш ма дац. После этого верующие совершили утреннюю молитву. Имамом был Адам Шахидов. Комментируя это утро в приложении Instagram, глава региона отметил, что после встречи с такими людьми происходит переосмысление многих явлений. Ещё раз понимая, что истинное величие каждого человека проявляется именно в его покорности Всевышнему Аллаху. Аза Исаева, Тамерлан Арсанукаев при поддержке пресс-службы главы и правительства. Новости.